Shalom shalom bwoko bw'Imana groupe bamaso namwe banywanyi ba groupe bamaso mwese ndabaramukije mw'izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana ndabipfurije imigisha y'Imana ndabipfurije kuroranirwa nuko rero muri kano kanya ndanezerejwe cyane rwose kubona nongeye kuronka uyu mwanya wo kuganira na bene data wo kuganira n'ishengero ry'Imana rero muri kano kanya ndafise amashimwe ndafise ibishinga ntahe ndafise gushimira bene data kandi Imana ibahezagire reka tubanze tuje imbere z'Imana maze nongere gushimira uhoraho data mwami w'abami mw'izina rya Yesu Kristo yatwitangiye ku musaraba ndagushimiye gose nushimwe Mana kubona aka kanya mwami nongeye kuronka uyu mwanya kugira ngo nganire n'ubwoko bwawe nubihererwe icubahiro urakoze kubw'ivyiza urakoze kubw'imigisha urakoze kubw'ibitangaze warayudukoreye urakoze mwami kuko warayutugiriye neza twarabonye ikiganza cawe twarabonye ukuboko kwawe urakoze ubishimirwe izina ryawe niryubahwe kandi rishimagizwe mw'izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen. Shengero ry'Imana bwoko bw'Imana bene data ndasubiriye kubabwira nti shalom shalom ndanezerejwe cyane nukubona groupe bamaso mudukunda mudusengera mutwitaho mutubabara ndashimiye cyane bene data wo muri groupe bamaso ukuntu mwadusengeye ukuntu mudusengera buri munsi ukuntu mudahengeshanya no gusenga musengera abakozi b'Imana musengera iki gikorwa cyo kugira ngo groupe bamaso ishishikare ishinga imizi kandi ishishikare itera imbere haleluya Yesu abahezagire cyane ndashimiye umukozi w'Imana Festus Iragarukira Yesu aguhezagire mwene data Yesu aguha umugisha waratugaburiye amajambo yo kutwubaka no kuturemesha waratugaburiye amajambo avuga ivy'umugisha umugisha Imana yasezeraniye Aburahamu uwo mugisha ugaragara kubakunda gusenga uwo mugisha ugaragara kubizera uwo mugisha abamwakiriye bose ngo bahawe ubuntu bugerekeranye n'ubundi oh haleluya ngo muri we niho twahawe ibibogaboga muri we maze mu bihe by'amasengesho wongeye kutwigisha ko dukwiye guhora dusenga kugira ngo twame dusenga kandi twame dusenga Yesu aguhezagire mu masengesho twaraye dufashijwe mu masengesho twarumvise kurema Yesu aguhezagire inshuti y'umusaraba haleluya umuryango wawe uhezagirwe Yesu ahezagira abana bawe uhezagirwe n'umuryango wawe wose ndetse n'ibikorwa by'Imana naho ukorera no mu ishengero urimo uhezagirwe bakozi b'Imana mwese muri groupe bamaso muhezagirwe n'imiryango yanyu yose ndetse n'ibikorwa by'Imana byaho mukorera hose mwana mwese abari mu mashirahamwe n'abari mu masosiyete n'abari mu bikorwa bitandukanye haba mu nzego za leta mwese muhezagirwe mw'izina rya Yesu Kristo haleluya mwese abari mu mashirahamwe atandukanye muhezagirwe abari mu ngabire zitandukanye abari mu bikorwa bikomeye bitandukanye mu ishengero abafise ingabire zitandukanye mwese muhezagirwe mw'izina rya Yesu Kristo haleluya umuhezagiro w'Imana ube kuri mwebwe Mana yacu nishimwe cyane nuko rero muri kano kanya ngiye kubanza gufata akanya gatoya ko gushinga intahe nongere gushimira Imana kubitangaza Imana yarayidukoreye twaraye turonse ikibondo uyu mwana w'umwigeme twaraye turonse no kuvuga byabaye ibintu bije mu buryo bwa giturumbuka kubera yuko itariki yuko yo kwibarukiwe ko yovukiye ko hasa nkaho muri kalendriye twari twiteze mu ndwi ziza mbere mu hagati mu kwa gatanu ndetse n'abaganga ntabwo bari bafise ino tariki ariko byaraye bitweretse neza yuko umukristo akwiye kwamagavye umukristo akwiye guhora yiteguye jambo ry'Imana Yesu yavuze dukwiye kwama turyibuka rivuga ngo mwami mugavye kuko mutazi umunsi canke isaha muri ico gihe muri saa 8 y'ijoro kwijoro rya hirya y'ejo nukuvuga vyabaye ngombwa yuko fata madame ndetse nkamutwara kwa muganga mu maternité nukuvuga ntavyo bari biteze natwe ntavyo twari twiteze ariko tumaze gushikayo kubera ikibazo ca corona jewe ntashoboye kuguma mpande yahari bavuze bati iki cyumba
n'umugabo ntiyemerewe kukigumamwo, hagumamwo ugiye kwibaruka gusa. Bwabaye bwo bwa mbere turonka umwana tutari kumwe, umuvyeyi akamara muri chambre wenyene. Uyu mwana agize indwi mu bana tuvyariye hano muri Canada. Niwe mwana ntashoboye kubana n'umuvyeyi muri chambre yo kwibarukiramwo kubera ikibazo ca corona, kuko bashinze amategeko ko atawundi muntu yari yemerewe kujayo. Nuko rero muri ico gihe guhera kuva saa 8:30 z'ijoro kugeza buce nagumye ndahantu muri salle d'attente, sinashoboye kugenda kubana nawe muri uwo mwanya. Rero umaze guca nja muhira, maze kuja muhira inyuma y'umutaga, basi rero ngiye guhamagara kugira ngo menye uko bimeze. Umuforoma aritaba, amaze kwitaba aca amenyesha yuko bamaze gukikira ikibondo. Haleluya! Maze rero madame arabagira ati mumpe telefone tuvugane. Basi madame tumaze kuvugana arambwira ati sengera umwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi muri ico gihe kuri telefone sengera umwana yamaze kuvuka. Haleluya, shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Basi rero ntangura gusengera umwana kuri telefone. Haleluya, umwana ndamusengera kuri telefone. Nuko rero muri ico gihe basi maze gusenga, yegome Imana ihabwe icubahiro. Basi ndamugira rero ntubu rero ndaje kuraba umwana, ibisigaye biratungana mu izina rya Yesu. Nuko rero bene data, ndagira mbabwire yuko irija Imana yarayitweretse yuko dukwiye guhora tugavye. Ukuntu uyu mwana yavutse bigaragara neza yuko dukwiye guhora tugavye. Mwibuke yuko ngo ijambo ry'Imana rigereranywa ngo nk'uko umuvyeyi yari kubise usanga ari mu bihe by'umubabaro, ariko yamaze kwibaruka byose babitunganye. Nico gituma rero turiko turabona ibihe turiko turacamwo ari ibihe byo kuramukwa. Rero nico gituma bimeze nk'umuvyeyi ari kumbanye. Mwene data, ibi by'uko uyu muvyeyi yibarutse giturumbuka akibaruka umwana akomeye ameze neza atangorane n'imwe, ndetse bigaragaza neza yuko umwami wacu Yesu Kristo azoza giturumbuka tutiteguye. Nagira ngo bibabere isomo bene data bagize groupe bamaso, yuko dukwiye kwama tugavye tugahora twiteguye, kuko tumeze nk'umuvyeyi bungenze. Tutwaye muri byararimbye ngo genda wiyengenga utwaye amabanga y'Imana, ugende wiyengenga utwaye amabanga y'Imana. Mwene data, ugende wiyengenga nka Mariya. Mariya areze Yesu, yagenda yiyengenga. Haleluya, kugeza amaze kwibaruka. Kandi amaze kwibaruka umwana yaramureze arakura, hanyuma Yesu Kristo acararamiriza arakomeza gukora ibikorwa. None ni umwami w'abami. Imana yacu habwa icubahiro. Natwe tumeze nka Mariya. Mariya twaye imbanyi, nukuvuga yagenda yiyengenga. Nawe ndagira ngo ubwira ngo ugende wiyengenga kuko utwaye amabanga y'Imana. Rero igihe cyo kuramukwa tugeze mu bihe byo kuramukwa, umwana agiye kuvuka. Nagira ngo mbabwire ngo uwo mwana agiye kuvuka ninde? N'ubwami bwa Mesiya bugiye kuza. Haleluya. Nuko rero ayo majambo turaje tuyasangire kugira ngo bice bitubera isomo n'icigisho. Nari nababwiye yuko dufise uyu mwana yaravutse ari umwana agira indwi avukiye hano muri Canada, ariko twaje ino dufise abana batatu. Hanyuma dushitse ino uyu mwana avutse n'ugira ndwi avukiye hano muri Canada. Nuko rero bose hamwe n'abana 10, n'abahungu 5 n'abakobwa 5. Rero muri groupe bamaso ico ni gishinga ntahe. Kumbure ibindi bisigaye madame azobashingira intahe igihe azoramukira aronse ubihe vyiza byo kuronka umwidegemvyo no kumva yuko yamaze kumererwa neza. Azofata umwanya wo gushingira intahe groupe bamaso, abashingira intahe ivyabaye bikomeye bijanye n'ukuntu yahagaze, agashingira intahe akahakana akiyamiriza ibijanye no kugira ngo bamupime vya corona. Twege mu muryango wacu twarahakanye ko atawuzodupima corona. Ntawuzodupima corona. Turetse n'ugo rushinge ntavyo dukeneye ko badupima corona, kuko iyo corona ntayo turwaye. Ntabwo twemera yuko wenda kudupima kuko ntayo turwaye. Nuko rero mwene data, mwumve yuko muhagaze mu nkomezi, mwumve yuko muhagaze mu kwizera. Nuko rero Yesu abagire neza. Madame rero azobashingira intahe, nuko azofata umwanya ikindi gihe, hanyuma
abashingira intahe. Imana yarakoze ibitangaza, mwarakoze kudusengera. Nuko rero dukomeze gusenga cyane, Yesu ahabwa icubahiro. Rero tugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Majambo y'Imana atubwira ngo mwami mugavye musenge ibihe byose, kuko mutazi umunsi canke isaha. Umwami wacu Yesu Kristo yaravuze ati mwami mugavye kuko mutazi umunsi canke isaha, kubera yuko bimaze kugaragaza neza ko kino gikoko kimaze kugeresha, kimaze gupanga imipango yo kugira ngo abantu bose, aboroshe n'abakomeye, abahambaye, abatunzi n'aboro, bose baja munsi y'ubutegetsi, baja munsi y'amabwirizwa kiriko kiratanga. Kandi nagenda abwira yuko mu mipango yabo bariko baremanga bemeza yuko vuba cane muri 2030 ko ariho bifuza kuba bashizeho iyo leta itegeka isi yose, y'amategeko y'isi yose. Ariko rero twebwe uko tubibona, hari ibihugu byinshi biza byaramaze gushira mu ngiro, gutora za microchip, gutora n'ibindi bihugu biriko birashigikira izi ncanco ziriko zirapangwa zishaka kuzana amapasiporo. Hano ndafise igicapu cerekana pasiporo zigiye gutangwa. Izi pasiporo zigiye gutangwa, zino pasiporo zigiye gutangwa zanditsweko ngo imine passport. Aho ni mu Congereza, ni ukuvuga ngo global vaccine passport will be required for travel. Ndasubiramwo, global vaccine passport will be required for travel. Ni ukuvuga ngo pasiporo y'umuntu wese yaronse urucanco, iyo pasiporo izorinda gukenerwa ku muntu wese yifuza kugenda kw'isi yose. Ushaka gutembera, ushaka kuja mu bihugu, ushaka kuva hano uja mu Burundi, cyangwa ushaka kuva mu Burundi uja uzino, cyangwa ushaka kuja mu kindi gihugu, aho ni kubadandaza. Bamwe bahora badandaza baje Dubai, babandi bahora bakora ama business. Nukuvuga gushirako abantu bose, bamwe baja abaturiste, canke buri muntu wese, abantu bose bagiye kuza baronka iyi passport. Ndagira ngo dufate umwanya imbere yuko dukomeza turabe amajambo y'Imana y'ivyo umusavyi w'Imana intumwa Yohana yahishuriwe mu vyahishuriwe Yohana igihimba ca 13 kuri uyu murongo wa 16 haravuga ngo kigera ko bose aboroshe n'abahambaye n'abatunzi n'aboro n'abidegemvya n'abagurano bashirwa ku kimenyetso ku kiganza c'iburyo canke mu ruhanga, kandi ko hatagira umuntu yemererwa kugira icagura canke icashora atari ufise ico kimenyetso n'ico zina rya ca gikoko canke igitigiri c'izina ryaco. Aho niho ubwenge buserukira. Ufise ubwenge naharure igitigiri c'ico gikoko n'igitigiri c'umuntu. Igitigiri caco na 666. Mwene data nkuzaniye iri jambo rivuga ngo kigera ko bose aboroshe n'abahambaye, abantu bose bo kwisi. Ico gikoko kigera ko bose. Mwene data, hano iyi pasiporo iri kwiratwereka neza yuko abantu bose, abatunzi, aboro, abakene, abakuru, abahambaye n'aboroheje, aha nta kimenyane kigiye kubamwo, aha nta ruswa igiye kubamwo, aha nta bupfinda bugiye kubamwo. Ndagira ngo mburire abakozi b'Imana cyane cyane abapastori, abavuga butumwa, bamwe bahora bagenda bariko baravuga bati none wowe ni wanka gutora pasiporo uzoca uheba kuvuga ubutumwa mu makungu, uzoca uheba kugendera ibihugu by'iwanyu, uzoca uheba kurira indege ngo uje kuramutsa abantu. Mwene data, rero iyi pasiporo ije gufatira abantu ibihano. Abantu benshi bagiye kwisuka mu kaga bitewe n'izi pasiporo. Nico gituma rero ngo intango y'ikinyoro n'igisekera. Ndagira nkubwire yuko intango y'ukuramukwa kw'isi iri kwirashika. Nico gituma bakristo jambo ry'Imana ravuga ngo nta muntu azokwemererwa kugira ico ashora canke icagura atari uwemeye gushirwa ku kimenyetso caco mu ruhanga canke ku kiganza. Mwene data, ndagira ngo mburire abantu ndababwire nti bamaso musenge ibihe byose. Mwami mugavye
mwoye kwirukira ibintu. Hano ubu igihe tugezemwo ntabwo ari igihe cyo kwirirwa urashaka kugira ngo wirukire iby'isi, ahubwo niwumve icyo ijambo ry'Imana riko riravuga. Ijambo ry'Imana ririko rirakubwira ngo bamaso. Iyi gurupe bamaso yashiriweho gukangurira imitima y'abizera abakristo. Ndagira ngo mvugane n'umuntu wese amenya Imana, ndamubwire ntaho uri hose mwene data, bamaso mu gitondo, mu gicugu, muri saa munani, muri muntu urinde, naho ba mu nkoko, naho ryama, wikangura uvyuke usenge, wikangura uvyuke wambaza Imana. Ntutwagwe n'agakuku kandi ntutwagwe n'amadini. Amadini arabesha, amadini yo guhenda kugira ngo wame wibaza yuko muri kumwe canke muri mu rugendo ruja mu ijuru. Ariko hari amadini agiye gusigara, abantu benshi bagiye gusigara, hari abapasitori bagiye gusigara, hari abavuga butumwa bagiye gusigara mu zasabwe, kubera yuko bakomeje bagakurikira iby'isi ariko ntaco bizobamarira. Hariho abandi bagiye guhagarara ku vyubahiro vy'amadini, ugasanga akavuga ati jewe ntabwo noshobora kureka gutora urwo rushinge kuko sinshaka kuguma nicaye aho, sinshaka kuguma ca cubahiro canje noba ndagihomvye. Mwene data, ndagira ndakubwira yuko bigiye guhinduka kuko hari ibihugu bigiye gupanga umupango wo gushiraho amategeko ruhasha, hamwe utazoshobora kuva no mu gihugu ngo ujabukire mu kindi udafise icemeza cuko wikingiye. Rero ni kubera iki? Ni kubera iki aya mategeko yo kwikingira yaje akaza bayakenyereye? Ica mbere, bagomba gushiraho amategeko yo gushiraho abantu bemera kujana n'ivya none, bemera kujana na gahunda za kino gihe, kugira ngo abo bantu bemezwe kandi bashingirwe intahe na systeme informatize yuko bafise amagara meza. Kubera yuko inyuma y'ibi bagiye gushiraho izindi mezire, birakomeza birabandanya, ntabwo biherera ngaha kuko gahunda zirakomeza. Umugambi nyamukuru nuwo guhindura isi kugira ngo isi ibe igendera ku mategeko, hanyuma umuntu usange bamushizemo ca kintu ashobora gukubita urutoke kurundi gusa, hanyuma akaba yotegeka icayi kikamusanga aho yicaye, akaba yotegeka iradiyo ikiyugurura, akaba yotegeka imodoka ikiyatsa, akaba yotegeka. Ni ukuvuga yuko ibihugu byinshi bimaze gutangura gushiraho gahunda yuko imiduga ya electrique igiye gutangura gukora. Guhera mu myaka itarambiranye cyane mugiye kubona imiduga ya electrique ari iri kwiragenda mwibarabara, bigaragara neza. Abantu bagiye nabo kwakira microchip. Iyi microchip bazoyakira kugira ngo ibahe gukora bafise ubuhinga bwa none bugezweho. Ubu bwenge bariko baravuga ko bwataye igihe, bashaka kujana n'ivya none bigezweho. Mwene data, wumire kuco ufise, ntihagire gutwara igitsibo cawe. Ndagira ngo nkubwire ngo bamaso mwene data, wumire kuco ufise, woye kuzimira, woye kuzimagirika, woye guta gahunda, ntutagatarotaro ngo intaro zasheshe. Wewe wakijijwe, wumire kuri Bibiliya, wumire ku mirongo yanditswe mu vyanditswe vyera. Mwene data, uhagarara ushikamye kandi usenge ubudasiba. Haleluya! Wambaza Imana yo mwijuru, kubera yuko bagiye gushiraho amategeko azotuma umuntu kugira ngo winjire uja mu isoko utegerezwa kuzoba ufise kode kwemerera kwinjira mu isoko, kugira ngo uze kubasha kugura canke gushora canke kurungika abana mu ishuri. Abana ntibazobasha kwiga, na cane mu bihugu turimwo ngaha muri Canada n'ahandi hose. Baza baramaze gukuramo amategeko yo kuvuga Imana mu mashuri, ko kizira ko hatemererwa kugira umuntu avuga Imana mu mashuri. None mwene data, ugomba uvuge ko ivyo bintu ari amaterambere? Ayo n'amajanyuma ntabwo ari amaterambere, ubwo n'ubuzimire. Ca gikoko kiriko kiraduga ariko kigomba kuja kuranduka mu izina rya Yesu, kizoranduka. Iyo bariko barakura kuvuga Imana mu mashuri, kuvuga Imana mu mabohero, mu mavuriro, ahantu hose hari public, ko kizira gusubira kuhavugira Imana. Ivyo byose n'ubuzimire, kiriko kiraduga kuranduka. Mwene data, ndagira ngo nkubwire yuko ari vya bihe, ni vya bihe. Wewe mwene data utarashinga intahe, shinga intahe hakiri kare. Wewe mwene data utaravuga ubutumwa, vuga ubutumwa hakiri kare. Wewe mwene data utarakorera Yesu, korera Yesu hakiri kare. Mwene data utarafasha abandi, bafashe hakiri kare.
mwene data utaritanga niwitange hakiri kare kugira ngo ukorere ibitsibo mu ijuru, kuko hari ibitsibo mu ijuru dukeneye kuzuriza. Haleluya! hari ibitsibo dukeneye kuzuza. Mwene data ikangure wikangure, mwene data ube maso, kuko bya bihe twabwiwe birageze. Ni muri bya bihe byiza twabwiwe, twamaze kubona amajambo ngo kandi ko hatagira umuntu yemererwa kugira icagura canke icashora atari ufise ico kimenyetso nico zina rya ca gikoko canke igishushanyo c'izina ryaco. Mwene data, iki kintu kizorinda gutuma wewe kugira ngo wemererwe kugira huja ari uko werekana yuko ngo wakingiwe. Ubwo rukingo se, none ubu ntitwakingiwe n'amaraso ya Yesu? None ubu Yesu Kristo ntiyadukijije? None uwo wundi muntu yadupfiriye ninde? Mbega ko twahawe mpwemu yera muri twebwe, none iyo yindi mpwemu y'uruvirusi igomba kwinjizwa ngo nije gukingira, ngo niyo nkinzo. Kandi abizera twarahawe inkinzo mu gikiriza c'ukwizera. Abizera turafise nkinzo hano mu gikiriza c'ukwizera. Ndagira ngo mbwire yuko iyo nkinzo ariyo tugomba kugenderako. Muri vya bigwanishwa by'umukristo harimo inkinzo. Iyo nkinzo none kuyifise, none ko bagomba gushiramo ku kivirusi kigukingira. Iyo virusi mu gukingira igenda gukuraho natire y'urukingo rwari rusanzweyo, kandi abantu benshi bariko bariteza inshinge ntabwo bagwaye corona, ariko kubera yuko ubwoba no guhatwa n'amategeko agiye gutegeka isi yose, amahanga yose n'amakungu yose n'indimi zose, abatunzi n'aboro, abatama n'abatamakazi, abishoboye n'abatishoboye, ayo mategeko niyo agiye gutuma n'abakristo bagiye gupatera, abakristo nabo nyene bagiye kuzimirirayo. Mbere benshi dutanguye guharira, abakristo bariko barambwira bati none wewe nutavyemera uzobaho gute? Naciye mfata umwanya wo kubaseka nza kwitwengera, kubera ndababaza, nasubijemo ndabaza nti none mbega mwega ntimubona ivyahishije Yohana 10:13? Mbega mwebwe ntimuravyumva? None aya majambo mwarayibagiye? Ngo nta mwanya mbere dufise wo kuyaga ivyo, ngo ahubwo ngo ako karagaciyemwo. Urumva rero batanguye gutinya. Ndagira ngo ubwire yuko mwene data ubutigu burageze. Ubu rero bwa butumwa bwavuzwe biraje bishigwe mu ngiro, kugira ngo abantu batangure rero kubona ivyo bahora bitwa abakristo bahora bavyumva ku matwi. Harageze ku mukristo ahaguruka agashinga intahe kugira ngo ahagarara gavye, kandi yicara gavye, yicara ari maso. Turaba amajambo y'Imana umwami wacu Yesu Kristo yabwiye intumwa ziwe mu butumwa bwiza bwa Matayo igihimba ca 24 umurongo wa 40. Haravuga ngo ico gihe abagabo babiri bazoba bari mu murima, umwe azojanwa uwundi arekwe. Abagore babiri bazoba bariko barasera hamwe ku rusyo, umwe azojanwa uwundi arekwe. Haleluya! Mwene data, ndagira ndakubwire, abo bagabo babiri bazoba bari mu murima, n'abakozi b'Imana bari mu murima wa Yesu, bari mu ruzabibu bariko barakorera Imana. Umuntu wese azokwakira urucanco uwo azosigara, ariko umuntu atazogwakira uwo ni wazoduzwa. Umwe azojana uwundi arekwe. Abakozi b'Imana, nagira ngo mburira abakozi b'Imana bari mu mirima bahamagaye gukora mu ruzabibu. Mu Kristo aho uri hose wahamagaye gukora mu ruzabibu, ni waba uri kurivanga n'ivya none. Jambo ry'Imana ravuga ngo ntimushushanywe n'ivy'iki gihe, ngo ariko muhinduke rwose mugize imibiri misha n'imitima misha, kugira ngo mushobore gukorera Imana mu buryo bukwiriye kandi bubereye. Ndagira ngo mbwire mwene data, umwe azojanwa uwundi arekwe. Abantu benshi bazosigara bimyiza ibamfu, bazosigara biterera umukungugu mu mutwe, bati iyo twamenya. Ariko rero muri gurupe b'amaso turonka imburi hakiri kare, turiko turaronka imburi hakiri kare, kugira ngo muburirwe, umuntu wese aburirwe, yicara yabwiwe, yicara yabimenyeshejwe, abimenyeshwe hakiri kare. Haleluya! Nagira ngo mbwira abakenyezi ngo abagore babiri bazaba bariko barasyera hamwe mu cumba kimwe, umwe azogira atya asange ari we yasigaye, ariko undi yagiye, maze atangure kwibaza ati mbega nakawe yagiye, nakaragiye, nakarantaye, sigaye jenyene. Umwe azojana uwundi arekwe. Abo bagore bazaba bariko barasyera hamwe ku rusyo, ni mu bihe by'abasenzi bapfukamye bariko barambaza Imana. Mwene data, iyo upfukamye uri kurambaza Imana,
ugeranywa n'umukenyezi ariko arasya. Iyo uri kurambaza iyo mu ijuru wamanitse amaboko, ubu uri kurambaza uwera w'Abisirayeli, ubu uri kurambaza uhoraho kugira ngo agutabare muri ibi bihe bikomeye. Nagira ngo nkangurira abakristo bose gupfukama no gusenga, kandi batarike amaboko yera bataratse, bambaza Imana yo mu ijuru. Mwene data, mumera nk'umugore ariko arasya. Umugore ariko arasya aba yajinyitse, aba yadaditse, aba yakobeje, kandi aba yashizemo inguvu n'intugutirabira. None wowe hari aho usenga n'intuguti kubirirako kugira ngo nawe usenge Imana. Hariyo benshi bavuga ngo nzosenga gatoya gusa ngo bizaba biheze. Ariko ndagira nkubwire yuko Yesu yasenze kugeza aho naho icyuya gitemba, maze icyuya kirahinduka kimera nk'amaraso. Ibitonyanga by'amaraso biraheba, birashunguruka, biratemba, kubera yuko Yesu yari ariko arasenga, asengana umubabaro mu ishamba ry'Getsemane. Yariko aragusengera, yariko aransengera. None mwene data, wumva bimeze bite wewe nawe nutasenga? Ndagira nkubwire yuko abagore babiri bazaba bariko barasera hamwe, umwe azojanwa wundi arekwe. Bisobanurwa ko hariho abatazoba bariko barasenga mpwemu n'umukuri. None uzogenda gute naho wosenga kandi muri wewe harimo microchip, kandi muri wewe harimo urundi rukingo? Aho abandi bafise urukingo rwo kwizera, nawe urufise urukingo rwa corona. Mbere barakaguha ni certificate, bakaguha n'ikibari, bazoguha na diplome y'uwatsinze yogoroye ngo yamaze guhabwa ngo ubuzima busha. Ariko ndagira nkubwira yuko twebwe abakijijwe dufise ubugingo budashira, nayo ubugingo bwa corona ntabwo dukeneye. Mu izina rya Yesu buranduranywe n'imizi, ntabwo dukeneye ubugingo bwa corona, dukeneye ubugingo bwo muri mpwemu, ubugingo bushasha mu izina rya Yesu Kristo. Nico gituma rero tugomba kuba maso. Ku murongo wa 42, nuko mwami mugavye, kuko mutazi umunsi umwami wanyu azozako. Ariko bimubimenye, iyaba nyene urugo yarasanzwe azi igihe igisuma kiziramwo, yogavye ntiyokunze ko inzu yiwe yimbwa. Nuko namwe mwami mwiteguye, kuko umwana w'umuntu azoza mu gihe mutiyumviriye. Haleluya. Mwene data, umwami Yesu bwiwe yarafashe umwanya munini kandi mwiza, afata disikuru itosheje kandi hagije, aravuga, araburira abatuye isi ati mwami mugavye, kuko mutazi umunsi canke isaha. Nico gituma mwene data, ndagira ngo nkubwire yuko muri gurupe b'amaso ari igihe cyo gusemerera, cyo kubwira abantu ngo nimwitegure, cyo kubwira abantu naho ba muri saa 8 y'ijoro wicara ugavye, naho ba muri saa 9 y'ijoro wicara ugavye, wikangure umere nk'umuntu ari kuri zamu, maze urarera databuja igihagarukira, wicara ugavye umwanya wose. Mwami mugavye, raba amajambo hepfo uko ariko aravuga. Ku murongo wa 45 haravuga ngo, none ninde mushumba wo kwizigirwa w'ubwenge shebuja yosigarana abo mu rugo rwiwe ngo abagaburire igihe kigeze? Hahirwa uwo mushumba shebuja agarutse azosanga akora atyo. Ndababwira ukuri yuko azomuha kugaba ibyo afise byose. Haleluya. Mwene data, igihe databuja azoza agasanga uri maso, igihe databuja azoza agasanga witeguye, igihe azoza agasanga atarucanco rwa corona wakiriye, agasanga ata bindi bintu wiremetse, agasanga wuzuye ubushobozi bwa mpwemu yera, agasanga wibereye mu masengesho gusa, azogutabara maze aguhe guhungishwa, maze wongere kurokogwa, kuko iyi si yamaze gucirwaho iteka. Isi igiye kurimbuka, isi igiye kuranduka, isi igiye kuranduranwa n'umwami wayo, ari we Sekibi, ari we Shetani, ari we Beyezebuli. Mu izina rya Yesu, iki cyago cateye isi kigiye kurandurwa, hanyuma haze isi nsha, haze n'ijuru risha, ivyo kugororoka kuzobamwo. Mani habwe icubahiro, Yesu atugirire neza. Haleluya. Ayandi majambo ari ngaha nyene mu butumwa bwiza bwa Matayo, igihimba ca 25 umurongo wa 13, haravuga ngo, nuko mwami mugavye, kuko mutazi umunsi canke isaha. Mwene data, jambo ry'Imana riravuga riti mwami mugavye. Yesu Kristo yabivuze mu bihe byinshi, mu buryo bwinshi, mu majambo menshi, mu nsiguro zitandukanye. Aravuga ati nuko rero mwami mugavye, kuko mutazi umunsi canke isaha. Erega hariho benshi bariko baravuga ngo ibi ngo nibisanzwe. No, ntabwo bisanzwe, tugeze mu gihe ca nyuma. Mwami mugavye
hariho benshi bavuga bati mbega kugaba hariho kugaba kuraba ku isaha, hariho kugaba kuraba ku minota, hariho kugaba kuraba ku myaka no ku matariki, hakaba kandi no kugaba kuraba ku bimenyetso. Ibimenyetso nivyo bihe, ibimenyetso by'ibihe nibihe, nibi vya nouvelle ordre mondiale biriko biraza mw'isi, nibi bintu vya pandemi canye akaranda k'ivyaduka kariko karaduka mu bantu, nibi vyo bimenyetso, niyo saha kubizera. Ibimenyetso by'ibihe nibi bintu vy'uko antikristo yaje agakwiragiza mw'isi ibintu by'ubumaka, by'ubushurashuzi n'ubuhumbu. Nukuvuga hano usanga amabare y'urumogi, amamagaze y'urumogi, ugasanga urumogi baragwubakiye inzu nini kandi nziza, ugasanga bariko baratonza ku murongo bagenda kugura urumogi. Mbere ugasanga wa muntu wahora uziga ko ari umuntu w'umweranda, ahubwo niwe agiye kurunywa, agiye kugura urumogi. Kandi ugasanga arimo araza, ugasanga ni umuntu w'umushinga ntahe, canke n'umupfasoni, canke n'umusore, canke n'umwigeme, muri aba bagenzi nyene mbere mwari musanganywe, ariko agira ujya ugasanga agiye kugura urumogi n'akamaramaza. Abahora banywa urumogi bahora ari ibisuma bagatarina, bahora ari abambuzi, warababona ukiruka. Mbere kenshi bavuga ati abantu n'abicanyi. None uyu munsi urumogi barudusutsemwo, uno munsi muricarana mukagendana. Abanywa urumogi, abantu turamaze kubona ibitangaro bya kino gihe, aho usanga abantu batoranya abagabo ku bandi mushobora kuganira. Jewe sinarinzi ko noshoboye kuganira n'umuntu yatoye umugabo nkawe, cyangwa umugore yatoye umugore nkawe, ugasanga ndashoboye kumubona mu maso nkamwumva imvugo n'ijwi, ariko noneho nibo tugendana, nibo turi kumwe. Abo bantu bari ngaha, turi mu gihugu ca Sodomu na Gomora, turi mu isi ya Sodomu na Gomora. Mwene data, uracarindiriye iki? Uracarindiriye ivyabona canke abumva, canye witeze ko wumva inzamba y'iherezo? Co gituma Yesu yavuze ati nuko rero mwami mugavye, kuko mutazi umunsi canke isaha. Mu kurangiza, reka turabe amajambo y'Imana no mu butumwa bwiza bwa Luka kandi 21:36, naho nyene kandi harabivuga. Luka 21:36 haravuga ngo mwami mugavye musenge mu bihe byose. Mwami mugavye musenge mu bihe byose, kugira ngo muze mushobore guhunga ivyo byose bigira bibeho, ngo muhagarare imbere y'umwana w'umuntu. Guhunga biriko biratubwira guhunga, kugira ngo mwami mugavye, kugira ngo muze mushobore guhunga ivyo byose bigira bize. Mwene data, ibi bintu byose bigira bize nibihe? Ibi bintu byose bigira bize nibi byose tumaze kudondagura. Lore guhunga, none rero guhunga nukuhe? Nuguhungira muri Yesu Kristo. Nuguhunga kuko Yesu yiteguye kuza guhungisha abantu biwe. Yesu yiteguye kuza guhungisha abantu biwe nkuko abamarayika baje guhungisha Loti n'umuryango wiwe. None wowe urariye amajanja, wowe uraye uri kw'irembo, wowe uteramiye kw'irembo nkuko Loti bamusanze yicaye imbere y'umuryango, agize acyagaza abona abagabo babiri baje hanyuma akavuga ati nimuze murari wanje tubagaburire, tumwoge ibirenge, hanyuma murare hano, ejo buce mugenda. Loti ntiyarazi ko abamarayika, hanyuma agize acyasangana abamarayika baje kumukiza no kumurokora. Mwene data, iyi mburi iri kwiraza kuri wewe. Urashobora kwibaza ngo ibi bintu biriko biravugwa n'ivyanyuma ngo nibisanzwe, ariko ntumenye yuko ari integuza, ntumenye yuko ari ijambo riko rirakuburira. Mwene data, ni wame uteguye, ni wamugavye, nube maso, witegure wamusenga isaha ku yindi, umunota ku yindi, kubera ko utazi umunsi n'isaha bishobora kubera ko. Reka rero turangirize kuri amajambo ari mu vyahishuro Yohana 16 umurongo wa 15. Ivyahishuro Yohana 16 umurongo wa 15 haravuga ngo ehe ndaza nk'igisuma, ehe ndaza nk'igisuma, hahirwa uba maso akazigama impuzu ziwe ngo ntagenda amenya, bakabona isoni z'ubwambure bwiwe. Mwene data, Yesu aravuze ati ehe ndaza nk'igisuma. Azoza giturumbuka, azoza atana agacuka ariko karakuba hariya hejuru, azoza abantu benshi batekanye. Bene data, jambo ry'Imana riravuga ngo aho bazavuga bati hari amahoro nta nkomanzi, niho uguhona kuza baza ko giturumbuka, ngo nk'uko ibise biza kumugora kuri we, kandi ntibazokwikiza na gatoya. Mwene data,
igihe abantu bazaba bose bamaze guhabwa inshanjo za korona, igihe abantu bose bazaba bafise amagara meza, igihe abantu bose bazaba bamaze guhabwa pasiporo z'uburenganzira bwo gushobora kuja kugura no kudandaza no gushora no kuja mu mashuri no kuja aho abantu babona canke aho abantu bateraniye, kugira ngo wemererwe kuja aho abandi bari, utegerezwa kuba ufise pasiporo iguha uburenganzira bwo gusohoka mu rugo. Kugira ngo usohoke uva imbere y'umuryango, utegerezwa kuba ufise urumenyetso rwa korona, guko wakingiwe korona, guko wahawe protection ya korona. Mwene data, jambo ry'Imana riravuga ngo ndaza nk'igisuma. Abantu benshi bagiye guhitamwo kwemera guhabwa ibimenyetso by'ibi bintu biriko biraza mu isi. Abo bantu bazokwisanga bari mu kaga. Mwene data, nimuze twizere Yesu, nimuze turamirize, nimuze twitegure gusanganira umwami Yesu, kuko jambo ry'Imana riravuga ngo ndaza nk'igisuma kugira ngo ngerere umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Yesu Kristo aravuga ati ndi Arufa na Omega, itanguriro n'iherezo. Haleluya! Nuko rero mwene data, Yesu niwe nzira kandi niwe kuri n'ubugingo. Ntabwo ari korona, ntabwo ari urukingo rwa korona, ntabwo ari vaccine izoguha kwinjira mu ijuru, ariko Yesu niwe nzira, Yesu niwe rukingo, Yesu niwe protection yacu. Ndakubwira ngo nawe wicare ugavye, wicare witeguye, maze utumbere Yesu wenyene, kuko ariwe nyanduruko kwizera kandi ariwe yagusozereye. Rero tujye gufata umwanya mwiza maze dusenge Imana. Kuri wewe mwene data, numva mfise byinshi no kubwira, ariko nkubwira ijambo ngo wamugavye kandi usenge ibihe byose. Yesu Kristo ari hafi ku rugi. Dusenge Imana. Uwera Mana yo mu ijuru, data wa twese ugororoka, ndagushimiye, ndagukengurukiye kubw'aba bene data baburiwe, kubw'aba bene data bamaze kubwirwa, kugira ngo babe maso, batyorore ubugingo bwabo, biyeze, bamesure impuzu zabo, maze mwami Yesu, maze bitegure kugusanganira, bitegure mwami kugira ngo bagusanganire. Yesu, ndabasengeye, ndasengeye umukenyezi n'uyu mugabo, ndasengeye umusore n'inkumi, ndasengeye abakozi bawe mu nzego zose zitandukanye, wongere kubaha kwikangura. Mwami Yesu, ubahe gukingirwa urukingo ruva mu ijuru, ubahe mwami kumva ko bafise kwizera mu mitima yabo ko ari rwo rukingo nyamukuru, nayo izindi nkingo zose ari biriko biraza kudusuka no kutuzimiza. Mwami Yesu, ugiye gukingirwa muri rwa rukingo rumwe, ariyo maraso ya Yesu Kristo, nuko nuhabwa icubahiro. Ndabigushimiye. Haleluya! Yesu nushimwe, shimagizwa, shigwa hejuru, nubishimirwe. Nuko data, izina ryawe rihabwa icubahiro, mu izina ry'uwatwitangiye Yesu Kristo umwami wacu. Amen.